Al è il 7 di Lui dal 2017. Il soreli tal cîl blu al è alt e biel e o sin contents. Jo e Marie, pai nestris parincj mestrins e par Luciana, la nestre cjare amie, o vin inmaneât une zornade speciâl. Di Mestre a son rivâts Gino e Rita, Pieri e Bruna, po Sandra. Obietîf: escursion te lagune di Maran, jessude in mâr devant Lignan, visite e lungje soste intune isule dai casons de oasi avifaunistiche dal delte dal flum Stele. Luciana nus sta spietant sul puart di Maran. Va bene. Cjapitani de motobarcje Nuova Saturno al è Adrian Zentilin, nevôt di cjapitan Gjeremie, che al salude e al fâs bon acet al trop di escursioniscj vignûts jù di ogni bande, che, cence savêlu, a saran i nestris compagns in cheste zornade dute dedicade al soreli, al mâr e ae nature. Grazie mille, sopra sotto dove volete. Ciao. Su la motobarcje al è dut comut e ordenât. Il servizi al è bon e abondant. E il panorame lagunâr, ma ancje il vin, nus vierç il cûr al bon umôr. Lant jù pal canâl di Maran, la barcje nus mene fin sul mâr, passant devant di Puart Lignan. Dilunc sù, cjapitani Adrian al pant ai presints li bielecis de marine, cjareçade des ondis. Quella struttura a sinistra sono dei biologi, fanno l'allevamento delle vongole veracie, lì riescono a riprodurle in laboratorio e dopo vanno a seminarle in laguna. C'è proprio un centro di ricerca meraviglioso, l'ALMAR, l'acquacultura maranese. Al fevele di Lignan e des sôs splazis, dai siei palaçs e dai cambiaments struturâi sorevignûts dal timp. Si vede bene come qua ci sia la crisi nascosta. Passant pe lagune, o lin sù pal flum Stele, dulà che tal delte e esist la oasi avifaunistiche. Il panorame fluviâl al è sovrastât dal grant palût di Canelis, il plui grant di Italie. Il cjapitani Adrian al fevele dal paisaç fluviâl che al mostre tantis barcjis, pescjadôrs e rêts. Ciao Livio, ciao Livio. Ciao caro, ciao, andiamo avanti con la lavoro. Ciao Livio, ciao caro. Doman di sera, semo doman di sera e anche a sabato sera. Doman di sera, bene. Grazie Livio, bravissimo, ciao. Ben prest, tra lis canelis, si scomence a viodi, si pò dî, un paisut formât di tancj casons fats di canele, ognun fat sù su altritantis isulis sparpaiadis pe lagune. Capanni. Facciamo il giro a diverse scene perché questo luogo ci porta indietro un'epoca del 1600, 1700, no? Vediamo se vengono a darci buongiorno. Ciao, adesso ci... Un timp lontan, i casons a jerin la cjase dai pescjadôrs di Maran, cu la vignude dai motôrs a son stâts abandonâts. Ma vuê i casons a son stâts trasformâts tant che lûc di vacance. Noaltris turiscj de domenie alore o profitìn di cheste biele ocasion par gjoldiju. Gracie a cjapitan Adrian o metìn pît te isule, dulà che al è il so grant, biel e inmagant cason. Adatade par ospitâ tantis personis, la isule e je dotade di dutis lis necessitâts. Alore, vedi? Oh, automobile. Taulins e bancjutis a son sot dal vert fresc dai tamericis. Sì. Perché che ha finito l'acqua. Ancje i bagns a son comuts. Un pôc in bande al è ancje un piçul museu plen di fotos e di reperts lagunârs. Le mie braccia e mentre ti bacio, sapore di sale, sapore di mare, sapore di te, sapore di te. Potevamo stupire. Il cason al è grant e spaziôs, adat par tignî cun dignitât desenis di personis. Un incjant. Adatta però. Adatta. Dopo rilassants moments di ambientament e dopo di une bondante e gustose spaghetade, la vene musicâl canore di cjapitan Adrian e sodisfe i turiscj. No si lavore, si passe l'ore a fâ l'amôr, domani e je fieste, no si lavore, si passe l'ore. Un'onda calma e lisiera se specja Maran. Paese mio, te vanti una storia e secoli de gloria nissun scordarà. Una granda piassa, un lungo campanil, e calli, vicoli e piassette, tante calette, le parla de ti. Barche basae dal sôl, in un mâr pien de colôr, che le fa vignî la voia de cantâ sempre un'alegra canzon. Ma la sera sali al ciel una preghiera che la parti dal cuor alla stella del mar, mare del pescaor. Quando Ae fin, ducj si preparin pal imbarc, in viste dal tornâ a cjase, si capìs, dopo rivâts in puart a Maran. Stringila forte al cuore con le tue mani. E je cuasi sere, e la zornade bielissime e je passade intun lamp. Tal doman nus rive la gnove che il nestri cason, chel che lu vin gjoldût durante la gjite, jù pe gnot al è stât brusât. Di sigûr di int salvadie e cence creance. Noaltris o sin stâts i ultins a viodilu, grant, biel e comut. Nus displâs propit tant. O sin sigûrs che cjapitani Adrian lu tornarà a fâ sù ancjemò plui grant, plui biel e comut. Tancj auguris, Adrian, e a riviodisi ae prossime escursion tra lis maraveis de lagune di Maran e dai siei casons. Mandi!